Cerita Bang Conat. Bang Conat asli Kampung Keramat. Piara jimat dimandiin saban malam Jumat. Ama orang enggak pernah punya hormat. Petantang petenteng percis setan kena laknat. Puguh Bang Conat emang enggak doyan langgar. Dari mati hari meletek ampe lelawar molor lagi. Ceki sembari nyekel botol enggak sudah dijabanin. Pulang bini dijenggut, diomelin, bocah dibikin kayak bola. Anak perawannya jejemplingan enggak tahu waktu. Mau pagi, siang, atau malam buta pukul 1. Berabe, kalau orang tua udah enggak punya hati, anak perawannya diumbar laksana tape uli. Penghabisannya rumah tangga kayak kapal pecah, bini mondah enggak nurut, rawan kabur, ogah diatur. Bang Conat kusut, badan seterek, jadi kisut mengkerut, sebatang kara ngembrek langsana topo dapur. Bini nungguin, nutuin air pas ngabisin. Anak enggak kelihatan batang hidungnya. Enggak ada yang nuntun bisikin sahadat. Bang Conat mati, matanya mendelik.